Coger y fusilar a un muchacho de 21 años. Eso es el odio que le tengo a esa gente, a esos perros. Yo no voy más nunca. Estamos aquí Su madre, yo se puede en la bodeguita del medio, en Cartagena. Lo malo es que tienen las fotos aquí de todos los izquierdistas habidos y por ahí. ¿Viste a Auguito del Mari? Estamos aquí con mi tía Anita compartiendo un momento delicioso con la tía más amada y la tía preferida. Cheers. Aquí en la bodeguita del medio. Aquí hay muchos de los famosos. Y bueno, todos son los Oye. todos esos izquierdistas aquí, que es lo malo. Mira.